Ég held ég gefi formanni Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs orðið um leið og ég fagna því að ná samstarfi með honum um þessa mikilvægu ríkisstjórn. Takk, góðan dag. Mér er ánægð að stýra frá því að á fjölmennum og góðum fundi flokksráðs Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs í dag, þá var það samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta atkvæða gegn að ég held tveimur að mæla með því að við gengjum til þessa stjórnarsamstarfs á grundvelli þess málefna samnings þeirra samstarfsyfirlýsingar sem fyrir liggur. Þannig að eftir langar umræður varð það mjög breið samstaða í flokksráðinu að við gengjum til þessa samstarfs. Stjórnarsáttmálan sjálfan vil ég segja það að þar er engin dul dregin á það að það eru miklu erfiðleikar yfirstandandi og framöndan í íslensku samfélagi og það verður ekki rétt skilaboð að draga neitt úr í þeim efnum. En þessi stjórnarsáttmáli markar líka mikil tímamót, ekki bara að hann sé verði til við þessar aðstæður í okkar samfélagi, hann markar líka tímamót varðandi það hvernig þar er horft fram á veginn. Það er skýr leiðsögn, skýr áhersla á að endurreisa á Íslandi norrænt velferðarsamfélag í besta anda. Og þessi stjórnarsáttmáli sætir miklum tíðindum vegna þess að í honum er fjölmargt sem hefði verið óhugsandi að ná inn í stjórnarsáttmála nema í samstarfi þessa tveggja flokka. Og þess sér þannig sannarlega stað að hér er orðin til á Íslandi fyrsta hreina vinstri stjórnin, fyrsta hreina vinstri græna ríkisstjórnin. Og það er sérstakt fagnaðarefni. Varðandi efnisatriði að öðruleiti ætla ég ekki að fjölyrða þar um. Varðandi þá tillögu um að sem lögð verði fyrir Alþingi að hefja aðildarviðræður við Evrópusambandið, þá er það vissulega málamiðlun sem að við gerum og er mörgum okkar erfið, á það skal engan ekki draga dul. En það er líka mikilvægt að framkomi að Vinstrihreyfingin grænt framboð hefur ekki neinu kvikað frá stefnu sinni. Við erum flokkur sem samkvæmt okkar stefnuyfirlýsingu og landsfundaráliktum erum andvíg aðild að Evrópusambandinu og flokkarnir eru sammálum að virða ólíkar áherslur hvort um sig og þar með tali rétt þeirra til málflutnings og baráttu í samræmi við það. Það er líka mikilvægt að allir hafi það í huga sem að sjálfsögðu þarf ekki að taka fram að þegar til þings kemur þá er engin bundin af neinu nema samvisku sinni þegar að því kemur að greiða atkvæði um þingmál. Eins og fram mun koma þegar ég les minn ráðherralista hér á eftir þá tekst þannig til því miður að við náum ekki fullu kynja jafnvægi í þessari ríkisstjórn, ekki þeim sama glæsilega árangri og fyrri ríkisstjórn hafði á að skipa í þeim efnum, það er miður, en við forsætisráðherra erum sammálum að nota þær breytingar á ráðuneytum og endurskipulagningu innan stjórnarráðsins sem verða á kjörtímabilinu til að endurheimta fullt kynjajafnvægi og Vinstrihreyfingin grænt framboð mun leggja sitt af mörkum í þeim efnum. Að öðru leyti vil ég bara lýsa sérstakri ánægju með að þetta samstarf er komið á og að við getum nú snúið okkur óskipt að því að takast á við hinn ærnu verkefni sem framundan eru og þá mun eitt skipta mjög miklu máli að þjóðin nái að standa saman og sameinast þá glímu sem framundan er. Við þurfum meira á því að halda núna Íslendingar en lengi áður að við náum að stilla saman strengi. Að lokum þá að fyrir stundu samþykkti þingflokkur Vinstri hreyfingarinnar græns framboðs einróma tillögu mína ráðherraskipan af okkar hálfu og hún er svo að ég fari með fjármálaráðuneyti, Katrín Jakobsdóttir með menntamálaráðuneyti, Ögmundur Jónasson með heilbrigðisráðuneyti, Svandís Svavarsdóttir með umhverfisráðuneyti og Jón Bjarnason með sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti. Já, takk fyrir. Ég vil geta þess sem ég gleymdi hér áðan að í þingflokknum var einróma samþykkt bæði samstarfs áallun okkar og ráðherralisti sem ég lagði fram og það sama var í flokkstjórninni að samstarfsyfirlýsingin var einróma samþykkt og mjög jákvæðar umræður þar og sama gildi ráðherra listan. Ég vil gefa orðið laust kannski fyrir og síðan vil ég
nefna það að varðandi það sem að formaður Vinstri grænna hér nefni varðandi jafnræði kynjanna við stefnum auðvitað að því að ná því á kjörtímabilinu en það er líka ástæða til þess að nefna það að forsetis alþingis sem er hér nú yfirleitt litið á sem ráðherra ígildi að þegar hann er talið með að þá jafnar það nokkuð kynjahlutfallið. Þessi þingsályktunartillaga sem að utanríkisráðherra mun leggja fram, gerist það þá á föstudaginn í næstu viku eða er komin dagsetning á hvenær það mun gerast? Þingið? Já. Það mun verða sett á lækirnar á föstudaginn og síðan verður stefnir 15. og stefniræða 18. En ég vil líka geta þess að þessi ríkisstjórn leggur mikla áherslu á jafnræði í öllum skilningi þess orðs. Og þá nefni ég þar kannski núna að við munum byrja okkar ríkissamstarf með ríkisstjórnarfundi á Akureyri á næstkomandi þriðjudag. Ég var að spyrja hvort að þingsályktunartillagan um Evrópusambandsaðildina, hvort hún kemur fram á fyrsta degi eða... Hún kemur fram á fyrstu dögum þingsins. Hafa Vinstri græni, hafa þeir skuldbundið sig til þess að sitja hjá í atkvæðagreiðslu um þessa tillögu? Nei, ég sagði það áðan að þingmenn Vinstri grænna er ekki bundnir að neinu nema samvisku sinni í þessar atkvæðagreiðslu og hafa stjórnarskrá varin rétt til þess eins og allir þingmenn og þannig verður það. Þeir greiða atkvæði bara eftir sinni samfæringu hver og einn. Það segi ég hér að þeir munu verða rétt til málflutnings og baráttu út í samfélaginu. Þýðir það að Vinstri grænni gætu staðið í hávaða baráttu gegn aðildarumsókninni eða þegar þar að kemur? Nei, þetta vísa nú út í þá umræður sem væntanlega verður í samfélaginu. Það er að segja ef Alþingi samþykkir það og það fer í hendur Alþingis og þá verður þá Alþingi Íslendinga sem tekur þessa ákvörðun og komið til þess að samningur verði síðan borin undir þjóðina sem að við teldum ekki ásættanlega að þá að sjálfsögðu áskiljum okkur rétt til þess að berjast gegn honum og halda upp í málflutningi gegn honum í samræmi við núverandi stefnu okkar. Spyrja þig, flokksráð þitt kom saman klukkan 9 í morgun og þið áttu nokkura klukkustunda fund. Hvernig fór umræðan fram um þennan lið nákvæmlega? Hún var mjög málefnaleg og rökföst og ég held að niðurstaða fundarinn segi sitt að það var mælt með því að við færum í þetta ríkisstjórnar samstarf með yfirgnæfandi meiri hluta atkvæða gegn að ég held tveimur. Á mjög fjölmennum fundi sem taldi á annað 100 manns. Við höfum líka þann háttinn á að flokksmenn okkar eða flokksfélagar sem þess óska geta setið svona fundi þó þeir eru ekki sæti í viðkomandi stofnun. Þannig að það voru allmargi félagar sem nýttu sér þennan rétt og sumir þeirra tóku til máls og það voru skipta skoðanir vissulega og kemur engum óvar. En það var eindreginn samhljómur nær allra ræðumanna eins og birtist í afgreiðslu fundarins að við vildum þetta ríkisstjórnarsamstarf, að við vildum leggja okkar að mörkum til þess að þessi fyrsta vinstri ríkisstjórn í Íslandssögunni gæti orðið til. Ég held að sé alveg nauðsynlegt að taka fram sko að það sýnir náttúrulega mikil samstarfsvilja þessar ríkisstjórnar að ná samstöðu málsmeðferð á svona erfið mál eins og þetta er, þar sem flokkarnir hafa ólíkar áherslur og þar sem að hlýtur að vekja tíðinda við skulum ná saman um það að fara í breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu sem að hefur verið rétt mjög langan tíma en ekki tekist og ég held að þetta séu svona sögulegi viðburðir í þessu samstarfi að það skuli takast að ná niðurstöðu um það að fara í að breyta fiskveiðistjórnarkerfi svo dæmis í tekið. Þetta voru stóru málin í þessu samstarfi okkar en ég vek athygli á því að þó að séu nokkur áherslumunur að því að varðar innköllun og endur úthlutun að þá eru þessi flokkar ekki langt hvor frá öðru í því máli. Síðan vil ég kannski leifa mér að vekja athygli á öðrum mikilvægum málum sem að eru í þessari 100 daga áherslum sem ég veit að þið munu fylgja skrant með að við munu fylgja í framkvæmd. Það er endurskoðun á upplýsingalögun til þess að auka aðgengi almennings og fjölmiðla á upplýsingum úr stjórnarráðinu og ég vil líka vekja athygli á því sem að er mjög brýnt, það er endurskoða reglur fjármál stjórnmálaflokkana. Ég vek athygli á einu nýmæli sem að við munum fylgja eftir og það er það að við eigum að gera aðgerð til þess að lækka lægstu laun hjá stofnunum í stjórnkerfinu
og þá erum við hæstu laun segi að lækka hæstu laun hjá ríkinu og félögum á þess vegum. Við erum að tala til dæmis þær stofnanir sem eru á vegum OHF stofnanir eins og ríkisútvar, svo ég nefni bara sem dæmi íbúðalána sjóður, þar sem eru laun kannski sem eru mjög hámiða við marga hér í samfélaginu og við munum leggja áherslu á að þessi laun verði lækkuð, skoða það að fara í það, þannig að engin laun hjá ríkinu verði hærri heldur en laun forsætisráðherra. Síðan vil ég vekja líka athygli á því að stöður bankastjóra ríkisbankana þar verða auglýstar lausa til umsóknar sem að ég tel mjög mikilvægt. Og svo er eitt mikilvægt mál sem að snýr að sveitafélögum sem þau hafa lengi kallað eftir. Það er að vinna verði hafi við mótun og samþætt og samræma sóknar áætlanir fyrir alla landshluta til eflingar atvinnulífs. Og þá erum að tala byggðaáætlun, samgönguáætlun, áætlun skipulagsmál og eflingu sveitarstjórnarstigs og ýmsa þætti á vegum opinberra þjónustu og það mun verða á vegum forsætisráðuneytisins sem slík áætlun verður unnin. Ég veit ekki hvort að þú vilt bæta við einhverju sem að... Jú, ef ég má kannski bæta aðeins við að það náttúrulega eins og sést á þessari verkefna áætlun fyrir fyrstu 100 dagana, þá bíða gríðarlega stór og mikilvæg verkefni á sviði efnahags og ríkisfjármála. Og það mun mjög margt skýrast í þeirri mynd núna á næstu vikum og fyrir mitt sumar liggja í aðalatriðum fyrir áætlanir hvað varðar fjárlög ársins 2010 og áætlunum efnahagslegan stöðuleika og aðgerðir ríkisfjármálum til millilangs tíma, það er að segja það bil út kjörtímabilið. Við boðum fyrstu aðgerðir strax og ég held að sé mikilvægt að leggja á það áherslu að það er ekki eftir neina að bíða að fara að hefjast handa þær erfiðu aðgerðir og ráðstafanir sem að við munum þurfa að grípa til á næstu misserum og við ætlum ekki að vera ríkisstjórn sem frestar vandanum og ýtir honum á undan sér vegna þess að það myndi hafa það eitt í för með sér að hann yrði enn erfiðari úrlausnar síðar. Við ætlum heldur ekki að vera ríkisstjórn sem veltir þessum byrðum yfir á þá sem lakast eru settir í samfélaginu eða yfir á börnin okkar, yfir á komandi kynslóðir í landinu. Og það er mikilvægt að við hugsum það, öll saman Íslendingar, að ef við tökum ekki á þessum hlutum núna og öxlum byrðarnar sjálf núlifandi kynslóð af þeim atburðum sem hér hafa orðið í landinu, þá lendir það á börnum okkar. Þannig ríkisstjórn ætlum við ekki að verða. Þannig að meðan ég verði í fjármálaráðuneytinu, þá verður tekist á við þetta af mikilli einurð og við getum auðvitað engu lofað útkomuna öðru en því að gera allt sem við getum til þess að fara sem best með landið og samfélagið í gegnum þessa erfiðleika. Spurning. Takk, ég hef bara velta fyrir mér ef að þingsályktunar til að utanríkisráðherra er felld með það að hafa áhrif á stjórnarsamstarfið. Er þá stjórnin falli? Ég hef enga ástæðu til þess að ætla að hún verði felld. Það hefur sýnt sig að það er meiri hluta stuðningur við það að það verði sótt aðild að Evrópusambandinu meðal flokka á Alþingi og við sjáum það í skoðanakönnunum að það er sívaxandi áhugi og áhersla lögð á það að almenningi að fá að vita hvað er í boði hjá Evrópusambandinu. Síðan er tekist á það í þjóðaratkvæðagreiðslu hver verður niðurstaðan aðhylda samningum og ég býst við að sá stuðningum muni vaxa og sú krafa muni vera vaxandi á næstu vikum að fólk fá að vita hvað er í boði og mér finnst ekki eðlilegt að Alþingi komi í veg fyrir það. Steingrímur, fæ ég svar frá þér líka? Við höfum allan tíma lagt á það áherslu að leið og við erum andvíg aðild þá sé mikilvægt að með þetta mál verið farið á lýðræðislegan hátt og ég geri alls ekki ráð fyrir því að við myndum láta það hafa áhrif á okkar stjórnarsamstarf þó að þingræðisleg niðurstaða fáist í þessu máli. Það er algjört úrslita atrið af okkar hálfu að hinn endanlega niðurstaða komi til þessa samningi verði landað, verði borin undir þjóðina, þannig að frumvarp þjóðaratkvæðagreiðslur mun verða lagt fram samhliða tillögunni, þannig að fyrir líki klár löggjöf það, hvernig verði kosið samningsniðurstöðu komið til hennar. Hvernig má reka með að umsókn fari af stað til Brussel? Já, við höfum lagt áherslu á það að þingi ljúki ekki nema að fá niðurstöðu í þetta mál. Það getur auðvitað tekið einhver tíma. Við leggjum áherslu á það að aðildar umsókn fari í júlímánuð ekki síðar og það getur vel verið að Alþingi þurfa að starfa með einhverju smá hléið þar til að
að niðurstaða fæst í nefnd sem að fær þetta mál til umsagnar, hvort það verður sérstök Evrópu nefnd eða hvort það verður utanríkismála nefnd, það eigum við bara eftir að ná samstöðu meðal annars með stjórnarandstöðunni, en það mikilvægt að við fáum lyktir í þetta mál á þessu þingi og þetta mál verður stóra málið á þinginu ásamt því sem að fjármálaráðherra nefndi sem ég tek heilsugur undir allt það sem hann sagði í því máli að við þurfum að leggja fram væntanlega bandorm að því varða fyrstu aðgerðir í ríkisfjármálum sem að verður þá eitt af stóru málunum á þessu þingi til þess að byrja á því að takast á við þann gríðarlega halla sem framundan. Það svo mikilvægt ekki bara fyrir efnahags- og atvinnulífið og að við getum niður hraðri stýrivaxtalækkun, heldur það eitt af því besta sem við getum gert fyrir heimilin í landinu að ná hér niður stöðuleikanum og tryggja að atvinnuleysi vaxi ekki. Og ég held að sé mikilvægt líka það sem fjármálaráðherra nefndi að leggja fyrir skýrslu vegna áætlanar í ríkis fjármálu hvernig við sjáum það til lengri tíma. Eru búin að fá stuðning annar að flokka við þessa þingsályktunartillögu? Við höfum rætt við stjórnarandstöðuna fyrir helgi og tölum við hann aftur á mánudaginn þar sem við munum fara yfir þessa þingsályktunartillögu. Hvað ætlið þið langan tíma í aðildarviðræðum? Við Evrópusambandið? Það get ég ekki sagt hvað tekur langan tíma. Í mínum huga vonandi sem styrstan. En nú hefur þræðingar verið að tala það að reyna helst að gera þetta á tveimur árum annars missanum kannski af lestinni til einhverja ára. Það nú alltaf einhverja lestar að fara frá brautarstöðum sem að er ekki stórbrotin rök í þessum efnum. Ég vil nú segja hérna í mikilli hreinskilni af því allar spurningarnar komu þetta mál. Jú, það er að sjálfsögðu stórt en það fer inn í þingi og eftir það verður það á forræði þess. Ég held við ættum ekki að líta svo á að þetta sé stærsta verkefni í íslenska stjórnmála í augnablikinu. Stóra verkefnið er hér heima. Það er okkar samfélag, okkar atvinnulíf, okkar fjölskyldur og aðal glíma næstu missera verður þar. Hún verður hér, heim á Íslandi. Og ég held við ættum ekki að láta þetta mál trufla okkur of mikið í þeim bráðnauðsynlegu og mikilvægu aðgerðum sem við þurfum að standa í hér. Má ég aðeins skjóta okkar sjálfra vegna. Að við Steingrímur ásamt nýju ráðherrum og ráðherrum sem er að kveðja þurfum að vera kona á Bessastaði klukkan 5 og eigum eftir að gera ýmsar hluti áður þannig að ég verð að eiginlega biðja ykkur að afsaka þá og verðum að hafa þennan blaðamann í styttri lagi ein snögg spurning. Já, það er eitthvað beinast að spyrja því þú sé við fókusum síðan mikið að Evrópusambandinu en þið hafið verið sökuð aðgerðaleysi og ráðaleysi upp á síðkastið. Er þessi pakki, er þetta trúverðugi pakkinn sem að þið ætlið að sannfæra íslenskt samfélag að fylgja ykkur inn á? Svarið er já. Ég tel að þarna sé lagður mjög öflugur grunnur að því sem þarf að gera núna næstu mánuðina og misserin. En auðvitað skiptir það miklu máli að við náum því samstarfi allra aðila sem að þarna er boðum. Og við stefnum að innsigla í breiðri þjóðar stöðuleika sátt. Það var gerð ítalið útdekkt á fyrningaleiðinu svokölluð ef innkölluð væri 5% árlega. Þessi útdekkt sýndi fram á að sjávarútvegsfyrirtæki myndi fara á hausinn og taka bankana með sér. Ég veit ekki til þess að þið hafið látið gera einhverja svipaða útdekkt á áhrifum þessar fyrningaleiðar. Ætlið þið samt sem áður að fara hana? Ég skrifa nú ekki upp á það að þessi vinna sé hafinni við gagnrýni. Og sjálfsögðu dettur engum ábyrgum manni í huga að fara að standa í einhverjum aðgerðum sem að sannanlega myndu hafa slíkar afleiðingar í för með sér. Enda þarf nú að huga að fleiri í þessum efnum og það er ekki eins og að innkallaðar veiðiheimildir hverfi til himna. Þeim verður endurráðstafað út í greinina aftur. Þannig að það er nú margt við þessar forsendur athuga. En allir við ætlum að halda blaðamannafund væntanlega eftir okkar fyrsta ríkisstjórnarfund á Akureyri sem ég vil auðvitað fá að fagna alveg sérstaklega að verði þar og þá myndum við geta svarað betur spurningum um stjórnarsáttmálan og aðra hluti. Takk hérlega. Takk.